Fideo Fi efo Luke a Lucas. Bob trwy wedyn ni I chloi seren yn ein ceg saith cyfri a dweud fideo fi yn greu. Pwy bynnag fydd yn galw stwffio yn moyn y dderins yn y ceg fydd yn ennill y sialens. Ond sut mae pendifnau pwy sy'n yn mynd gyntaf? Beth yn chwarae carreg, scissor a papur. Carreg, scissor, papur. Carreg, scissor, papur. Carreg, scissor, papur. Carreg, scissor, papur. Barod. Fideo Fi. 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 Dwi'n wedi golli. Hwfal, diolch am wylio.